די תורה זאגט עס די וואך אסאך אסאך, איין זאך עשר תעשר עצר בשלישי תתעשר וואס די גמרא זאגט ובחנוני נא בזאת אמר השם צבקות אם לא אפתח לכם את ארובות השמים, די תורה שפעטער קומט א פרשה און זאגט, די תורה זאגט יא, דאס איז די זאך, דאס איז די זאך וואס איך האב ליב זאגט די אייבערשטער אויף דעם בענטש איך דיר. און דא פון רבי שמעון שקאפ אין הקדמה אויפן ספר שערי יושר פרעגט ער אז עשר תעשר, די גמרא דרש'נט דאך עשר תעשר, עשר בשלישי תתעשר, ס'טייטש אפילו נישט קיין גרויסע צדיק, נישט קיין גרויסע מתמיד, נישט קיין גרויסע צדיק, ער געבט מעשר ווערט ער א עושר, פרעגט ער ווי פארשטיי, און פון די אנדערע זייט, זאגט ער קען זיין א תלמיד חכם וצדיק, טאמער גיבט ער נישט קיין מעשר וועט ער בלייבן א ארעמאן, ווי פארשטייסטו נאר וועגן מעשר ווערט ער א עושר? וואס איז די פשט אין דעם? זאגט ער פשוט, זאג אים פשוט און גלאט, זאגט ער פונקט ווי איינער א פקיד, מען שטעלט אים אוועק ער איז ממונה פון די רעגירונג, איז ער א ממונה אויף דעם אוצר, א פקיד. טאמער מאכט ער גוט די ארבעט, ער איז דארטן פעסט, העט מען אים מעלה זיין א מדריגה צו א גרעסערע אוצר. ער ארבעט דארט נאך פעסט, ער ארבעט אפילו ער איז נישט די גרויסע מר בר, נישט די גרעסטע קלוגער, נישט די גרעסטע צדיק, דא ארבעט ער פעסט אין דעם תחום, העט מען מעלה צו א גרעסערע אוצר. גרעסערע אוצר, ער ארבעט עס גרעסער, א גרעסערע אוצר. זאגט ער, דאס טייטש עשר בשלשה תתעשר, דער רבונו של עולם האט דיר אוועקגעשטעלט א אוצר, אויב דו האלטסט עס גוט, די מעשרות, העט מען דיר אוועקשטעלן אויף א גרעסערע אוצר, שפעטער אויף א גרעסערע אוצר. אבער פון די אנדערע זייט, טאמער מעשר'ט ער נישט, זאל זיין תלמיד חכם מיט א צדיק, אבער ס'האט נישט צו טון, דער אוצר היטסטו נישט, א גוטע נאכט, דיר קען מען נישט געבן די געלט, די געלט קען מען קען מען דיר נישט געבן. וויאזוי שרייבט ער דארטן? דא א ספר פון מקור ברוך, מ'רעדט דא פון א ספר פון שנת תק"נ, תק"נ, אז מען קען, ער ברענגט דארטן אז א משפך, די עולם ווייסט וואס הייסט א משפך, יא? אז מען גיסט איבער פון איין כלי צום צווייטן דורך א משפך, וואס איז אויבן ברייט און אונטן איז דא א קליין לעכעלע, יא? און אזוי גיסט מען איבער, א משפך הייסט עס, יא? זאגט ער, דער משפך זאל זיין אפילו פון זהב טהור, ריין גאלד! אויב ס'איז נישטא אונטן קיין לעכל וועט זיך קיינער נישט נוצן מיט דעם. און פון די אנדערע זייט אפילו ס'וועט זיין פון מתכת, אויב ס'איז דא א נארמאלע לעכל אונטן וועט מען זיך נוצן מיט דעם. אזוי איז די זעלבע זאך זאגט די אייבערשטער אפילו זיין זהב טהור א גאון וצדיק, אויב אונטן איז פארשטאפט דו קענסט נישט גיבן פאר א צווייטן וועט מען דורך דיר נישט גיסן דו וועסט נישט האבן קיין געלט. אבער טאמער ס'איז דא א קליין לעכל אונטן, אויב ס'איז דא די מעשר איז אפילו ביסט פון מתכת נישט קיין גאון נישט קיין צדיק מען וועט גיסן דורך דיר ווייל ס'איז דא א לעכל אונטן. ווייל ס'איז דא א לעכעלע אונטן.